Sabka Saath, Sabka Vikas, naidi, omtwi borokni Sabka Biswas hinwi samani. 70 bosorni gonotontro o Tiprasarok o twi kotor twi bar barwi se daily student bwsa bwsa class 1 porinai, 2 porinai, 3 porinai, 4 porinai, 5 porinai rok motwi thangwi o bwskango school tongo. Kaisa bridge porjonto kwrwi na CPM ni 25 bosoro o jaga bridge swnamjak kha. Na ki BJP ni ei 10 bosor, ei 5 bosor already complete, borok to sao sabka saath, sabka vikas ho gaya hai. Duko oro o kamini borok rok tini 70 bosorni gonotontro bo kaisa school tongo already. O school o thanani porjonto borokni kaisa lamani sep maya, kaisa bridge kwrwi, o twi twi borok bahar baharwi ma thango. Ang tini nukha, ang nije o jaga o tini school visit khai thani o, ang tini omtwi barwi, ang kaisa khub dukho nangkha. 70 bosorni gonotontro Tiprasarok nijini ha-o tongtwtwino tini swk jora, umsuk birman, umsuk jala o tongkho, je lama porjonto kaisa maya, ma chanani, ma nwngnani bad se rwdi, lama hai je nangkukmani o jinis abo porjonto kaisa manani porjonto juggota kwrwi kha Tiprasarok o Tripura ha-o. Belai khe dukho nango. School students rok abo o twi, twi kotor twi khe tubui ma phaio. Kuno borokni bagwi bridge provide khlaijak kwrwi. Sabka saath, sabka vikas ni o jorao naini dinaro. Hai khe twi kotor bus wi school o ma thango. Tai kotor se se khapa kajra rok no se twi barwi ma thango. Porikha somoi rok wngkha khe school bondo khlaiwi maya. Hai khe daily lai sok khe sorkar bo haino jono naiya. Hai khe chwng daily himwi tongwi nugo sa se neta rok bo haino nugo. Hai khe jono pool kaisa sa riya. Chwng hai khe kosto wngwi ma tongo. Omtwi mang de nirok ni tei kuno lama kwrwi, omtwi ma thango. Omtwi no lama chini tei subidar kwrwi guri nai hwnkha bo. Chomni gandar twi si sogwi nai yang twi thangwi bo haino. Chini kuno subidar kwrwi omo simi si. Twi kotor, twi kotor phro bo omtwi ma thang nirok. Omtwi ma thang si. Twi kotor somoi bo haino. Ang ru le mo. Kusi abo khlai mayo. Khlai mani yo hai de ru ro lai maya. Hai. Borok khlai bo ani tene ta omono uyang ro omono khlai ke kaham ni ta. Hai oro liya yang. Kita mau dapat beda ro. Abo wngkha khe side khlai. Hai, hai, bo level ni. All yang se school ni mwkhang. Uyang ni, mane, hapjak se yang ni. Yang ni. Ulta hai. Ulta hai. Abo backward hai. Aro somosya tamo tamo tong, tabuk? Somosya khe, tak indo sir, puila ba indo tini twi somosya, twi barani ta. Oh, twi barani. Ar nwngnani rogo somosya. Nwngnani le motamuti chole, ta oro ni duita point yang phaio, yang dokhin khe ta chalokya. Acha. Bo oro point rok bo yang duita tini tongo, twi ni manani. Twi ni somosya. Ek number latrine rok. Latrine rok, ma khe omo kwcham siba. Abo chole tongno da? Chole rwkha. Acha, okay. Abo tanki haya to da. Tanki. Tanki haya. Bono swbai kisa, bo abo rok panchayat rok le sala sai tongo. Tanki rok ni scheme ma khe. Nong ni oro no hoite resolution khlai di, abo rok. Abo panchayat. Panchayat, ISO. ISO. Ke bo khithai ni bo. Bibhinno somosya. Oh, acha, acha. Bibhinno somosya nini. Chwng to kok twi sanai. Acha. Plus nirok ni resolution tongkhe bo chwng kok sa. Official samung tongkhe to. Tabuk bibhinno school ni joto somosya, MCC under, SMC under, registration. Haikhe omo, omo, omo chwng nango hwnwi. Hwnkhe nini nukhung repairing rok, tin swlaijaknai rok. Hwnkhe ba bench nango. Bench rok le, o satro komo tei komo tei mon ani chung furniture rok le mungsa tei osubida kwrwi. Ranjan ni school no se. Ai, bo, bo no se. Bo ma le somai. Head office thangsidi hwnjak tong. Na bo to office o bare bare sele sajago boni. Head office thangsidi. Aba oroni ba ani oro phano hai estimate bo khaijak si. Estimate bo khaijak, o estimate copy si.